Assalamu alaikum, hurmatly YouTube ko'ruvchilar. Bugun kuniga yakshanba 30 may 2021-yil. Soqquluq mal bozorindasiz. Bayqa aldingiz buni? Qanchasi sotasiz? O'g'ilbodi. Soqquluq mal bozorindasiz. Chuyo bo'lsin. Assalomu alaykum. Aleyküm assalam. Bularni aldingizlarmi? Ha, bunu alındı. Qancha oldi ekan shu? Uy. 125. 125 ming so'm. Qancha süt var ekan bu? 17 litre. 17 litr. Var Shvetsiyaga paroda. 17 litr süt var Shvetsiya. Qanchani tu'p turadi bu? 4. balası. 4-chi. Ha bunachi? Bu 70 lira atar. Bunu satadasizlar ha? 70 ming. Qanchani tu'di bu? 6'nı tut. Altını. Sütü qancha var ekan? 10 litre. 10 litr ha? Qarangizlar. 10 litr sütü var. 125 ga alınıptır buna Shvets. Çok iyi ekan. Ha bunisi satıladi. Çey. Var edi. Toy? Qanchadan? Barini aldinglar. Barini teng aldinglar. Bilmeyim deydi. Jigit. Jamg'ir boshladi o jamg'ir. Чей этот? Чей? За сколько ушел? 105? 105'e gitti deydi qil. Garip ot. Dostlar, uylar jağa keldik buna. Soqquluq mal bozori. Uylar jaq 30 may 2021-yil. Mana ekan bozor. Qiz bo'ldi. Qancha oldi ekan bu? Qunajin. 50 ga ketdi. Yaxshi. Buni qanchasi sotasiz mana? 45 lira atar. 45 ming so'm ha? Buqchoq ekan bu. Jamg'ir boshladi. Naves joyga kirib ketaylik. Tak. Qancha ekan? Qancha so'radi? 100 majin. Alato. 100 ming so'm. Buna semiz suv turadi. Assalomu alaykum. Qancha so'radasiz? 170. 170. Qanchani to'di bu? Mozmi deyman? Yetkabi. 170 ming so'm deydi. Semiz bu ekan. Qalbayt bazamdır. 10 mingdan narak beradi. Kimniki ekan bular? Semiz qonajinlar ekan. Yezi yo'q. Qancha oldi ekan bu? Qonajin. Doğancoq satıladi turadi. Qancha so'radasiz? 110. 110. Chetele barasangiz oldingizga debman buni. 110 ming so'm. Yaxshi. Bu to'qolga qancha so'radasiz? 110. Bo'z qanchalik? Ya. 2 oydan to'ydi. Qanchani to'ydi bu? Qanchani to'ydi? Aytqisi kelmaydi. Bu kimniki ekan? Qanchaga ketdi? 205 mingga ketdi buni. Oho, mana. Shu bu 205 mingga ketdi buni. Qarangizlar. Jildiraydi. Bu da aldı. Bunu qancha olib turayman? Bu 200 bu 205 ga. Ya bunu 7 olib qo'yganmi deyman bular ha? Ha, sizlar satdinglarmi? 2 yaş bunlar. Tuyulek. 2 yaş qonajin ha? 205 ga ketdi. Yaxshi. Qancha so'ratasiz? 130 ming so'm. 15 litr. 3-4 bozor alamı deyip.
3-4 tuğanı ekan, 15 litr sütü var. Oy. Eğleri yok. Çetten. Muz olsun yana. Qanchani to'ldi? 3'tü. Qancha litr sütü var yani? 13-12 litr süt var. 13-12 litr sütü var. Обычный parada alata var özlükden. Muz olsun ben 130. Bolar qancha alata yani? 110 bolar. 100 surada, 100'den asla benim. 100'ga suradi bermedingiz ha? Yaxshi. Tak, bunday basayıq. Salondan chetdan. Qarab. Bular uylar kimniki ekan? Shab. Kimniki ekan bular? Qancha so'ratasiz? 110 dona. Buna Gaustein degan parodalarmi? Qanchani tuğlu bular? Sütü var mı? 15'ten sütü var, yakın tuğan. 15'ten sütü var deydi. Ekini tuğan. Gaustein parodaları. Qanchadan bo'lar? 100dan bo'lar o'shanda. Mana qarangizlar. Bunday bo'lgan uylar. Ekini tuğib turibdi. 110 mingdan so'rayapti bu aka. Qancha oldu ekan bu? 45 ketdi mana. Siz aldingizlar shuni? Yaxshi. 45 ketdi. Arzon. Tartpaqlar etma. Tartpa dese tartpayız. Video. Qancha so'rayapsiz? Muz olsun yana. 130 ming so'm. Muz olsun yana. Siz qancha so'rayapsiz? Yo'q. Qancha so'rayapsiz? 165 ming so'm. Shunday bo'lgan uy. Yaxshi. Buna uy. Qancha deyapsiz? 110. Şunu 110 ming so'm. Qanchani tuğan? Qancha sütü var? Qancha sütü var? 15 keçeyin sütü var deydi. 110 ming so'm. 15 litr sütü var ekan. Bir de semiz turadi. Assalomu alaykum. Qancha so'rayapsizlar? 140. Ne degan paroda bu? Ne degan paroda? Shvits. Qanchani to'ldi shunda? 4'tü. 140 ming so'm. Qancha sütü var ekan bunda? 22 ming so'm. Sütü var ekan 22 litr. Qarangizlar. 140 ming so'm. Semiz ekan. Unavi kimniki? Yeyisi yo'q ekan. Kichkina emas, cho'ng emas. Yaxshi uy ekan, yeyisi yo'q. Qancha so'rayapsiz shef? Balasını alıp verdi. Qarangiz ha. Qancha so'rayapsiz? 250 ming so'm. Uy, cho'ng uy. Bu ne degan paroda shef? Şivit Angus meydan arılaşkan. Shvits. Angus bilan aralashgan 250 ming so'm. Muz olsun ya. Qancha sütü var ekan bunda? 30. Çok ko'p. Qanchani tuğib turayapman? Обычныйлар тауынға шығады, подаға шығады. Qancha? Бар жоғы тексеріп алыңыз, қараңыз. 250 деп отыр. 250 ming so'm. 30 litr garantiya deb. 30 litr hazır var. 3 gün mod 105 Qancha so'rayapsiz buga? 120. 120 muz olsunmi yana? 120. Soda olib turmish ayt etmaylik buna. Qonajinlar bor ekan bunda. Qanchadan? Satılbay.
Toqqolu ekan. Telefonda söylersen şöyle koyup çıkıptır. Qanchasi otasiz? Muz olsun yana. Qanchasi tut endi? 3-chi tut 135. 135. Qancha sütü var endi? 18 litre sütü var. 18. Muz olsun. 128 verdi. 128'e vermediniz mi? Az mı az abi? Yaxshi. Tak, buna Jalloatga ketgan haqsi. Gurzoy mal olib ketgan mashinaning nomeri 778 05 90 90. Shu nomerga chalsangizlar bo'ladi. 0770 18 01 31. Osh Jalloat Batken. Ушул номерге чалсаңыздар болот достор. Сурагандар бар эле, мен машиналардын номерин айттым. Сокулук мал базарында, Сокулуктан кетет Ошкода. Канча сурап атасыздар? 85 миң сом. Сиздики бул? 85 отқан да. Iyisi жоқ, короче. Қанша сұрап отырсыздар бұл? Çok емес пе? Сіз қанша сұрап отырсыз? 110 миң сом. Боз ұқсайды? Неге тартып жүресіңдер мұны? YouTube-па. Тартпайды қоймадыңдар. Ноқат, Қызылқия, Ош, Жаллабад. Кетчі машиналардың номерімнен қараңыздар. Живой сөйлеш deyip. Мына живой сөйлейін дейді бәке. Жаллабад, Ноқат, Қызылқия, Ош бардыға барасыздар, а? Мына шул номерге? Шул номерге чалсаңыздар болады. Так, сарық. Аллау екен, қанша сұрап атасыз? 135. Не деген порода бұл? Қаншаны туды? Sütü var mı hazır? Var. Kaça litre? 18 litre geçeyim üretti. Ne deyin paroda dediniz? Simental. Simental. Жақсы. Yaxşı. Muzoğlu'yu kaça kan var ki? Selamun aleyküm. 115 de salam aleyküm. 115 de otam ben. 115 bin som ha? Ne deyin paroda bu? Alato. Ya. Alato'da tura. Alato sement alması bozuluyor. Muzoğlu'su menene kança sütü kança var? 15 litre. 15 litre sütü var değil mi? 115 bin som. Yaxşı. Siz qanchani sırap otasız uylarga? 105. 105'ten mi? Muz olsun me. Dostlar, videonu аяқтаймыз. Video жақса лайктан басыңыз. Görüşкенше аман тұрыңыздар. Қанша oldu жігіт, алдың ба? Қанша oldu? Бұл да айтпайды мақұл.